Halo semua, welcome to our video. Pada video kali ini, kami akan membahas tentang produk Belimbyte. Sebelum masuk ke pembahasan lebih lanjut tentang produk Belimbyte ini, saya akan memperkenalkan anggota dari tim ini. Yang pertama ada Nabila Rosa selaku ketua tim. Selanjutnya ada Ariel Zahrota yang tidak lain dan tidak bukan adalah saya sendiri. Lalu ada Lilen Eka Trismio. Selanjutnya ada Amelia Renata, dan last but not least ada Tiara Silviana. Langsung saja kita mulai ke pembahasan lebih lanjut tentang Belimbyte ini. Produk yang kami tawarkan yaitu Belimbyte adalah permen jelly atau gummy yang diformulasikan khusus untuk membantu meredakan batuk dengan memanfaatkan ekstrak bunga belimbing wuluh atau Averrhoa bilimbi L sebagai bahan aktif utamanya. Manfaat dari Belimbyte itu sendiri yaitu yang pertama, dapat menjadi alternatif yang aman dan efektif untuk meredakan batuk. Yang kedua, dapat menciptakan solusi kesehatan bagi orang yang mengalami kesusahan saat minum obat, terutama balita usia 3-5 tahun. Yang ketiga, yaitu dapat mengurangi ketergantungan obat bahan kimia. Selanjutnya adalah rencana distribusi produk dari tim kami. Yang pertama adalah memasarkan secara langsung kepada konsumen. Yang kedua, memasarkan produk melalui partisipasi kegiatan seperti bazar. Yang ketiga, dipasarkan lewat media sosial. Lalu selanjutnya ada keunggulan produk dari tim kami, which means Belimbyte. Yang pertama adalah menggunakan bahan dasar alami. Yang kedua, dijadikan gummy sehingga lebih praktis dan unik. Yang ketiga, dapat menjadi pengganti rasa pahit dari obat. Nah, sekarang kita masuk pada gambaran rencana kemasan produk dari Belimbyte. Kemasan produk menggunakan kemasan Ziploc stand pouch dengan lebar depan 9 cm, tinggi 14 cm, dan lebar guset bawah atau ketebalan sisi samping 4 cm. Tipe kemasan ini adalah stand up pouch berbahan matte foil, tentunya dengan material food grade, BPA free, dan resealable. Nah, seperti yang bisa kita lihat di samping kiri, terdapat rencana kemasan produk yang akan kami gunakan. Bagian atas disil atau segel menggunakan sealer ditambah dengan ziplock untuk menjaga produk tetap higienis ketika belum habis dikonsumsi. Pada belakang produk dicantumkan komposisi, informasi nilai gizi, anjuran konsumsi, izin BPOM RI, identitas produsen, berat produk, dan sebagainya. Terdapat bagian transparan yang dapat memudahkan konsumen untuk melihat isi produk. Nah, sekarang kita masuk pada bagian alur gambaran usaha yang dimulai dari pengadaan bahan baku. Yang pertama, pencarian atau pembelian bunga belimbing wuluh segar. Yang kedua, pembelian bahan pendukung seperti madu, gelatin atau pektin, asam sitrat, dan lain-lain. Yang ketiga yaitu pembelian bahan kemasan seperti pouch atau stiker. Selanjutnya adalah persiapan bahan baku bunga. Yang pertama, sortasi bunga atau pilih yang bagus. Yang kedua yaitu pencucian bunga. Selanjutnya, proses ekstraksi. Yang pertama, metode ekstraksi bunga, misalnya maserasi, infusa, atau perebusan. Yang ketiga, penyaringan ekstrak. Proses selanjutnya yaitu pembuatan adonan gummy. Yang pertama, penimbangan bahan sesuai formula. Yang kedua, pencampuran ekstrak bunga dengan bahan lain. Yang ketiga, pemanasan dan pengadukan. Selanjutnya yaitu pencetakan gummy yang dapat dilakukan dengan cara menuang adonan ke cetakan silikon. Proses selanjutnya yaitu proses pengeringan atau pendinginan. Yang pertama, pendinginan hingga gummy set atau mengeras. Yang kedua, proses pengeringan tambahan atau pelapisan gula. Selanjutnya yaitu quality control atau QC produk jadi, yaitu melakukan sortasi gummy, bentuk, tekstur, dan lain-lain.
Selanjutnya yaitu proses pengemasan. Yang pertama, pengemasan primer atau memasukkan gummy ke standing pouch. Yang kedua, penimbangan sesuai isi bersih. Yang ketiga, proses sealing pouch. Yang keempat, yaitu pengemasan sekunder atau menempelkan stiker or label merek. Selanjutnya yaitu penyimpanan. Menyimpan stok produk jadi di tempat sesuai syarat penyimpanan. Proses selanjutnya yaitu pemasaran dan penjualan. Yang pertama, promosi atau media sosial, bazar, or langsung. Yang kedua, penerimaan pesanan, bisa dari online atau offline. Yang ketiga yaitu transaksi pembayaran. Setelah itu dilakukanlah proses distribusi atau pengiriman. Yang pertama, pengiriman ke konsumen atau reseller. Yang kedua, penjualan langsung dari saat bazar or COD. Selanjutnya yaitu pencatatan dan evaluasi. Yang pertama, pencatatan penjualan dan biaya. Yang ketiga, pengumpulan feedback konsumen. Yang ketiga yaitu evaluasi proses dan keuangan. Nah, itu semua adalah bagian alur dari gambaran usaha Blimbite dari tim kami. Nah, ini merupakan logo dari produk kami, yaitu Blimbite. Sudah tertera, ada tulisan Blimbite, obat batuk gummy bunga belimbing. Dan di sini ada gambar belimbing, buah belimbing dan juga bunganya. Lalu yang bintang-bintang gummy ini merupakan simulasi dari produk yang akan kami buat, karena terinspirasi dari bentuk bunga belimbing itu sendiri yang menyerupai bintang. Jadi tim kami ingin membuat produknya menjadi bentuk bintang. Cukup sekian yang bisa kami sampaikan tentang produk kami, yaitu Blimbite. Terima kasih yang sudah menonton dari awal sampai akhir. See you next time and bye-bye.